Керста нахана дика хаьара бусулба нахана ца хууш долу, цунах долуш долу зе. Керста дикох кхеташ вара, хьан Къуръано бохучух, хьан Къуръано бохучух дикох тешаш вара иза ма дара аьлча, хьоьлла а чӀогӀа, хьоьлла а дика, хьан Къуръанах тешаш вара иза. Цундела цу керстано беш болу, цу керстано беш болчу балхах ду иза. ХӀунда хӀоттош ю, цкъа а ойла йиний ахь, хӀунда еш ю цу керста наха? Бусулба махкахь цхьана туькан чу вахча а, хьо мичча чу вахча а, цу чохь гӀийла хилла а лаьтта лаьцна эшар хила езаш низам дуй? Хаа хир ду-кх массарна а. Хила езаш ю иза, ца хилча Ӏедало богуьйтуш а дац, хьан латайойчу хьоьга и лаахь а ца лаахь а. ХӀунда ду ойла йиний ахь? Царна уьш тешаш бу хьо ца тешаш долчу хьан Къуръанах. Царна хаьа цу эшарх долуш долу зе хьуна ца хууш долу, ма дара аьлча хьо ца тешаш долу, хьуна АллахӀа Къуръан чохь дийцина долуш долу зе уьш кхеташ бу цунах. Цу эшаре царна хьо хӀаллакво ю церан Ӏалашо. Цундела жуьгтий цхьана гуламехь шайн вовшах кхеттачу хенахь, хьаькамаш вовшах кхеттачу хенахь, церан цхьана хьаькамо аьллера: «Пайхамар уммат, Мухьаммад уммат хӀаллак муха дан деза вай, муха даккха деза вай и шен динах юха?» бохуш, шайн вовшийн дагабуьйлуш гуламехь, цхьана жуьгтичо массаьрга ла а даьхна аьллера: «Мухьаммадан умматан оьшуш яц цуьнан яккхий тоьпаш етта». Царна эзарчу йоккхачу тоьпалла а зе деш ерг цхьа къаркъан каддий, цхьа эшар локхуьйгий ю шуна. И даржадайша и хӀумаш нахана юкъахь. Бусулба нахана юкъахь даржадайша и ши хӀума, аьллера жуьгтий хьаькамо вай замангахь волчу. Вай замангахь волчу жуьгтий хьаькамо аьллера: «Ойла ехьа, хьан Къуръанах тешаш ву-кх иза хьоьлла а чӀогӀа. Ойла йой ахь цуьнан, хьайн эмгара лаьцна хьан даг чохь. Хьан Къуръано бохург ахь чул а чӀогӀа кхочушдеш ву-кх иза. Даржадайша тӀаккха, бух дахийтийша и Мухьаммад уммат», бохура цу жуьгтичо кхидӀа шен къамелехь. «Бух дахийтийша и Мухьаммад уммат, аса шайн дегӀан лаамашца, и эшарш къаркъан даржадарца, и эшарш корта бакъош йолу хӀума яржарца, хӀаллакдайша и Мухьаммад уммат. Ца оьшу цунна царна яккхий тоьпаш етта. Цу хӀуманна царна уьш хӀаллакбан гӀерта, эрна шайн ахча дохка а, эрна шайн ницкъ бан а, хало ян а оьшуш дац, ма хьега и къа. ХӀаллакде и уммат эшарца, къаркъаца хӀаллакде и уммат, корта бакъош йолу хӀуманца хӀаллакде и уммат», бахара. И ду хьуна. И ду хьуна, хьо дӀавахарчу туькан чохь хьуна эшар караяр. Хьо дӀавахарчу хӀума кхоччехь, хьо мичча вахча а, цхьана юкъара йолчу муьлхха меттехь эшар хилар. И ду хьуна. Цу керста кхеташ ву иза дика, хӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь бохуш дара иза: «ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم». Нахах ву-кх, нахах ву-кх, шайн дегӀан лаамаш, и эшарш, и шайн дегӀан лаамаш хуьйцуш верг, оьцуш берш, шайгахь кхетам боцуш, шайна хаар доцуш, нах тилорхьама, уьш хуьйцуш берш, уьш оьцуш берш нахах бу-кх, бохура АллахӀа. И дуьйцучехь Ибн МасӀудо боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб волу: «Валлахи, Делора чӀагӀо еш, боху Ибн МасӀудо, эшар ма ю аццехь юьйцуш ерг». Цигахь доккхуш долу маьӀна, и далош долу дегӀан лаамаш аьлла далийна долу маьӀна, далийна долу дош, ас дашах лууш дерг, валлахи, ю иза эшар цигахь юьйцуш ерг, Ибн МасӀудо боху.